إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم شر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار أما بعد اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما بمجلها هازر وتبيمها أخونا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته المهار أرغن من ميكيام مدني الإمام البخاري رحمه الله ليضاف وأدب المفرد مفتوى غايغنك تيريس هاوركن حديث مي كوريد وسته غاغن من كيوا فوان دي هفتاغا أرغن من بلالا فواني غتم مايم بفاي مروم فهوغا مايم بفاي نتكا كودبيني كون كمتو එකන් තත්තකා විදිගෙන් අයිසවා වාහකත අදි ඒගේ ෆොම් එදුහු ගවානේ අරගෙන මේ දිකුරු කොෆා මයිම් බෆෙන් මරුම ෆහුගා එමයිම් බෆෙන්ගේ එමයිම් බෆෙන් ලෝබිකුන් වලන මීහුන්න ලෝබි කුරුම කීවසෙයි නොත මයිම් බෆෙන්ගේ රහමත් තෙරෙන්න ලෝබි කුරුම කීසෙයි මයිම් බෆෙන්න හේකොන් හිතුමුගේ තෙරේවා කන්තත්තකගේ ගොතුගා එදුහුගා අරගෙන මේ මානි ඉබ්නු උමර්ගේ හදීස් වස්ෆුලේ ගෙනස්වා ابن عمر داتوري گماتيگا بدل وني عربيكا اي عربيگه بپيكي ابن عمر گه بپا عمر گه فانوگه رٹس نم اسكوري دوهگا دارسگا algon na bune fawani اي عربيكي اي ابن عمر گه بپا عمر گه فانوگه رٹس එකම රහමත් තෙරේකම නමසේ ගරංගල ගොතකී හදීස් ගේ නස්සුග අයිසවනි ඒ ආරාබීගේ බප්ප আদি උමර් ගෆානුගේ රහමත් තෙරේක එහෙම මිතාග උමර් ගෆානෙන්නෝ උමර් ගෆාන දරිකලුන් අබ්දුල්ලා ගේ රට්ටිස්සෙන්නෝ ඒ කලේෆාන දිමාවි আদি උමර් ගෆානුගේ රට්ටිස්සෙන්නෝ ඒ ආරාබීගේ දරියකි එනමස් ඒ දරිෆුලුගේ බප්පයා උමර් ගෆාන රට්ටි රහමත් තෙරේ එන්නම සුමර ගෆාන ඒ ගුළුන් දෙමෙහෙට්ටි බප්පගේ රට්ටිස්සගේ දරියක එහෙම ඒගේ මානේ කි ඒ ලෝබ්බකි ඒයි ආයිලා දෙමිගෙන් දාච්චකේ බප් මයිම් බෆෙන්ගේ රහමත් තෙරින් එමිහුන්ගේ දරින්ගේ දරින්නවස් ඒ ලෝබ්බා කුළුණු දානේ දුර දින අයුහ ගහරම ගෙනස්පවා අනෙන් හදීස් වස්ෆලකි මිදාංගා දීතුරු ෆයිදායෙන් එබෙන්ද මේ හදීස් වස්ෆලගා උමර් ගෆාන දරිකලුන් අබ්දුල්ලා සුවාල් කුරවනි ආරාබි ගරියෝගා කාකුගේ දරිකලෙන් හෙති කාකුගේ දරියෙන් එම ඉල්මෙන් විදාලවනි දරිෆස් කෝ දෙනගතුමට්ටක මීහුන් කාරි සුවාලකම් හෙදුමකි වෙස් එයි දීනුග ඔන්නකම එක්කම ඒකමගේ මුහිම්මුකම් එයි එනගේ රහිමේ ගොලොන් දෙමෙහෙට්ටුමට්ටක නවත එනයි රහිමේ ගොලොන් දෙමෙහෙට්ටුමට්ටක එකන් දෙනගතුමට්ටක සුවාලු කුරුමකි දීනුගේ තෙරෙම්මා කමෙක්කන් අදි ෆහම් ඉන්ෂාඅල්ලාහ් අන්නානේ නසබා ගොලොන් හොරි බාබත අදින් එදුහගා හරමෙන් කියවා ෆවානි බප්පා රහමත් තෙරින්නා නවත බප්පා ලෝබිකුන් ඔලොන මීහුන්නා ගෝලම් බහට්ට ලිහෙකම අදියේගේ ඉතුරුම් ලෝබ්බකි ඒ වාර්තකුරා ඉච්චකම එදොහගාපන මෙවානි බයන් කොෆාදියේගේ ඉතුරුම් බප්ප නුවත මම්ම නුවත මයන් බෆයින්න ඉහ්තිරාම් කුරුමේ ගොතුන් එමිහුන්ගේ කුරිමතින් නුහිගුමා අදි එමිහුන්ගේ කාරීගා දිහිගෙන් ඉෂින්නුන් බයින් හාලිත්තකුගා ඉහ්තිරාම් කුරුමේ ගොතුන් අදබ් තබ්බහට්ට දිහේ ගොතුගේ වාහකතන් නංගේ බයි බාබු තබ්විස් එදොහගවානි අල්ගොන මෙන් කියවා අදි බප්පගේ අස්ලු නමුම් බප්පයා මුඛාතබ නුකුරුමා බයන් කුරයිෆා බාබ බස්වානි එදුහුගා කීෆා මිය දාගුමෙන් ෆෂානි සෞවිස්වන බාබුගා විකුර කරවා ෆමිවනි බාබු හල් යුකන්නා අබාහු ඒනාගේ බප්පා කුන්‍යා බේනුම් කර විදානතෝ කුන්‍යා කීමි අබු නුවත උම්මු කුරියල්ලාගෙන් කියේ කොම්මේ නම මිසාලක අබු මුහම්මදුගේ දාරි ඒ නමුන් එනා මිනංකි මුහම්මදුගේ බප්පා ඒ නමුන් එනා නංකි එකම ගවා නම එනා ගෝයකම ගවා නම එයි කුන්‍යායකේ එයි අබු නුවත උම්මු
kuriyallaagen kiye komme name e warihma enage dariyaka nisbe kokkam gawies nuata adi enage dariyakam ga nuwies adi bay faharuga bayen ittisan nisbe kovves kunya kiye misalaka ali gefana abu turaba ki veli ema kunya ki ei abu nuata ummu kuriyallaagen kiye komme name migotan arabin eterega wara ginain nam beenun kure emihun aammuko emihunge aslu nam beenun kuruna badaluga wara gina fahar beenun kurani emihunge kunya ema mitanga imam bukhari rahimahullah dhikr kurabani nam beenun kurumge wahaka dhikr kurama fawa kunyaim bappaya mukhatab kurevidanato kunyaim mukhatab kurevidanato ekama dalil ganna wattaka genna fa miwani شهر بن حوشب جاري رواية ورواية كليفان بدال وني أخبرنا خرجنا مع ابن عمر تمن بيكل نكتيم ابن عمر أيكو فقال له سالم كليفان الدنوافي سالم مكي ابن عمر داركاله عمر كفان داركالون عبد الله داركاله سالم مكي سالم بدال وني عبد الله مخاطب قربا الصلاة يا أبا عبد الرحمن ए अबा अब्दुर्रहमान नमाद गडी गेहुनी मा बप्पे नमाद गवाह का खबर देव मट्टका बेनम कुरेवी खुनिया दिन यफु गन्नवनी इतुरु एह रिवायते अब्दुल्लाह बिन दीनार गनी रिवायत वा रिवायते कलेफान विदाल वनी इब्न उमर गारी हम रिवा कुरेवी गन इब्न उमर विदाल वा कमुगा वे लेकिन अबू हफ्स उमर qada ए नमस उमर गफान अबू हफ्स उमर गफान की नाम पड़े कले गफान mi emassalega niya kurviye mi weni gotaka e mitanga shahida kinota beenu wani bunedevwa kunniya bappa beenun kurabidana kan amil aslu nam beenun kurmage badaluga e sahabi bekalum egotan amalu fulu bahattawafa wati wegen den efoga mi bannawani a baben ibabuga al imam al bukhari rahimahullah widalwani wujub silatur rahim rahimu ge gulum gaim kurumuge wajibu kan nange bab iswe bayam be diyei mayem bafainge hagguta mayem bafainna ada kurange hagguta kai mayem bafainna no kiyamantenu mai mayem bafainna echi kiyuma nu echi kiyun nu bawege ma kam bayam kurumadi e mayem bafainna gulum kenamuge nu ba kam bayam wege ma babutake efoga dem anna babutaga zikur kurabege ngaiswani e mayem bafainge farat nu fedigen anna gulum ekkam gawa rahimuge gulumuge wahaka mitanga bayami kurebeni e rahimuge gulum gaim kurumaki wajibekkan ekama dalil ko de hadis wasfurtake mita gennawafa miwani kulaybun manfa'a vidalawiye qala jaddi timan kalege faanuge kaafa vidalwe ya rasulullah ए अल्लाह का रसूल है मन अबर तिमन कले गफान एम्मे हेकुम हित्तानी खाकम है ये विदालवे उम्मक कले गफान के मम्मे यशे व अबाक आदि कले गफान के बप्पे यशे व उख्तक आदि कले गफान के उख्तशे बने बफा व अखाक आदि कले गफान के अखा यशे ومولاك الذي يلي ادي كاليغفانوge den emmegata tibiga ittimage bayakashe mehekon hitun awlakam megemani ذاك حق واجب ei kandelifawa wajib haqqeke ehekon hitun gaittimage mihunna warahimun mawsulatun guluma amuru kureifawa rahimuge gulume ei hema rahimuge gulumaki ei demehettum wajib wegemwa gulume rahimuge gulun demehettu mattaka tafatu gota e gulun demehetten ege terega himenene ihsan terime gotum ihsan terimun ei basbunu kamuga wes adi emihunna kodde kamigge gotum ihsan terimun kamuga wes adi emihunna heeda kurun kamuga wes adi emihunna ziyara kurun kamuga wes adi kamaka beenun jifawa gadiga hiteri kamaka beenun jifawa gadiga hiteri mun kamuga wes mihiri wasilettaka ki mi gulun demehette daane nota midgulun gaim kurevene gotta den efuga al-imam al-bukhari rahimahullah mita gennawa fawan ituru hen hadis wasfule mikaman ishar devwa rasulullah sallallahu alaihi wasallam ge amal fule
أبو هريرة رضي الله عنه بدال وني قال لما نزلت هذه الآية مئة باوال ابن هندوغا وأنذر عشيرتك الأقربين كاليغفانو قايب تماغي ميهن دين قوال باشي نوت إنذار قرب باشي مئة باوال ابن هندوغا قام النبي صلى الله عليه وسلم فنادى نبي صلى الله عليه وسلم تدوي وداغن قوال فيه يا بني كعب ويا بني كعب لؤي كعب لؤي درنه يا بني هاشم هاشم درنه يا بني كعب لؤي أنقذوا أنفسكم من النار كعب لؤي درنه تبامهم نفسه النركاين سلام الكراشي يا بني عبد المناف عبد المناف درنه تبامهم نفسه نركاين سلام الكراشي يا بني هاشم هاشم درنه تبامه نفسه نركين سلام الكراشي يا بني عبد المطلب عبد المطلب يا بني عبد المطلب عبد المطلب دارين تبامه نفسه نركين سلام الكراشي يا فاطمة بنت محمد يا فاطمة بنت محمد محمد قفان دارك فاطمة كمناغ نفسه نركين سلام الكراشي فإني لا أملك لك من الله شيئا إهني هم كشرون تمن كليغ فانا كان إبس كمن الله حضرتك فد ندبينه إبس كمن الله حضرتك نكدبينه غير أن لكم رحما سأبلها ببلالة إهنا تمن كليغ فانا رحم يقولون دمهت متك إكمتك ميغوت وسيء كرمه هوريها داريكولوجي ميهونا هوريها داريكولا كليك فانا قولهم هوريها داريكولوجي أهلو إرنا إسلام دينا غوالي مفاو حديث كولا وانتي من كليك فانا ميقوتا ميكانتا كوريبي رحيم قولهم دمهت متكاي قيام الدوها كي أي إفس نفسك عن نفسك كم كدبين دوهنو قيام الدوها كي أي مرحم وقولمكم إفس منفع القرآن دوهنو إفس نسبكم منفع القرآن دوهنو قيام الدوها كي قرآن الله سبحانه وتعالى وحي قرآني فإذا نفخ في الصور تعالى في الفمل بجهدو فلا أنساب بينهم إهندو قاتيبا ميهو قمدو نسب نونان إفس نسبكم قرآن منفع نونان قيام الدوها يومئذ ولا يتساءلون أديب بيك وأنا بيك سؤال كشين نهدا ندوه كم كم عندي نان نيكا كونيكا كشين ندوه كي أي مي رحمة يقولون ما كون منفعة كرادو هنو دنيا متى يقولون ما قايم كفي بيكن آخر الدوه يقولون ما قايم كريتي منفعة نان مس ندوه إجزاء إبي رحمة يقولون ما كويس منفعة نون نان يوم يفر المرء من أخيه ندوه كي أخا إناجي أخا كي بين بينهم فلان دوس مامين كبين فلان دوس إما قيام الدوغ نوننا إفس قاعد تماي كامي إهيتر بمقاي إمام بخاري رحمه الله كليفان رواية كربافا رواية جايسة وني أبو هريرة رضي الله عنه أهل رواية كماني كليفان بدال وني قام فينا النبي صلى الله عليه وسلم نبي صلى الله عليه وسلم تمن كليفان تمن بيكلم كاريغا كلام النبي يفوغا حديث كربية فذكر الغلول هقرا ماغا لبي غنيمة مداغ واهك كليفان ذكر كربيه فعظمه وعظم امره ادي اكنت كليفان ولا بدو كمك غتوغا هدويه غنيمة مدلوغ مسلا ولا بدو كمك غتو كليفان هدويه يفهم بدال قال لا ألفين أحدكم يوم القيامة تبامهم كره إكاكو إس قيامة دوغا نفنة من كاليغفانا على رقبته شاة لها ثغاو إميهك كندوغا بكت كندوغا علاقين إبكت كي إبكري غادون غوا بكت كندوغا علاقين إس تمن كاليغفانا أريهوغا إيجي حقين مويجين تمن كاليغفانا أريهن أنّاتشي نوتي قتت تمن كاليغفانا أريه قيامة دوغا نفنّاشي على رقبته أدي هما يفدم إميهك كندوغا أهد ويفا يس غوا أن أهين إناغي nuhakkun hoda fa wahe hifagen qiyamit doga ekamuge wahaka hifagen ay siman kalege faanu gariya naannashe aissa nudanna washe ya rasulullah aghithni timan kalege faanan ehi washe timandan ehi washe mifaden qiyamit doga naannache timan kalege faanu gariya mihi migota hakkun ecche hodake
وأقول لا أملك لك شيئا إدوه تمن كله فان غاريان أيسكم غاوانا تمن كله فان بنانا تمن كله فان ميد قد دبنا بس كمه نونانه قد أبلغتك تمن كله فان تبامه نتك بيان قد دبيمه فور قد دبيمه وعلى رقبته بعير له رغاع هذه ميهك كندوغا جمالك حق buluga alagen gowa onna jamalen hifagen timan kalege faanu gari naanna shege hakke ehemmi hege ichen atulagen ot hakkununche atulagen timan kalege faanu gari han aisa nudannawa she ya rasulullah ya allah ga rasulaya aghithni timan kalege faanu ehima she fa aqulu timan kalege faanu dannawa name la amliku laka shay timan kalege faanu miedu la amliku laka shay'an miedu kodben evvis kamen tedi ba ka shay qad ablagtuka timan kalege faanu risalatu for kodvime وعلى رقبته صامت ادي اميهج كوندوغا رنا ريهي حق تكوتن رنا ريهي هنو حقم هوداගෙන් ඒචි කොඬු අලාගෙන් අන්න මීහ කොයිස්තිම කලේෆාන ගරියුගා නුගුණච්චේ මිෆද මීහ කුනුෆෙන්නච්චේ යා රසූල්ලාහ් යා අල්ලාහ් රසූල් ආගිෆ්නි තිම කලේෆාන මි එහිතරිකම ෆෝර් කොද්දේෂේ මිකම සලාමික් කොද්දේ උමට්ටක ෆඅකූලු තිම කලේෆාන දන්නවානමේ තිම කලේෆාන මියදු වෙස්කම මිල්කු වෙගන්නේ nuwe adi hama efadenti ebami hunge tere mihaku lifa wa hakku take forifa wa lifa wa hakku take kondu walage ekamuge hakku mihunnan ada nukot timan kale gafaanu ga ariha aisa nudanna wacche mi gota timan kale gafaana mikamuge hiteri vedeshe eduwa hoga timan kale gafaanaka evves hiteri kame nonnane edu hoga evves devene evves hiteri kame nonnane ehennama ekale gafaanu wes ekale gafaanu gaattimage mihunna දුනියමතිගා මිහුන්නා ඒගොල්ලෝ බදහි කුරුමට්ටක දීනු එකංකං එදෝහග සබේ කන්න නොතේ මිහුන්නා කලෙක් ෆානු අංගවා දෙවි අදින් එෆෝගල් ඉමාම් අල් බුඛාරි රහිමහුල්ලාහ් මි ගෙන්නවනි ආබාබෙන් ඉබාබුගා දිකුරු කරේෆා මිවනි බාබු සිලතුර් රහිම් රහිම්ගේ ගොලොන් ගායිම් කුරු මි බාබුගේ දශුගා ගෙන්නවා ෆයිබේ දි හදීස් වස්වල ෆර්තන් හදීස් වස්වල රිවා කරවා ෆමිවනි අබු අයූබ් අල් අන්සාරි أبو أيوب الأنصاري يدالوني أن أعرابيا عرض للنبي صلى الله عليه وسلم في مسيره أعرابي يكون النبي صلى الله عليه وسلم قال السؤال النبي أعرابي نكي آمك رشتره نوله رفوش سرحد دوغا ميهو آمك رشترهga ميهو ديريوله سرحد دوغا نوله رفوش سرحد دوغا ميهو ميهو تبيعت تفاتوان رتب دوغا ميهو نبره أعرابي كويس النبي صلى الله عليه وسلم عليه سؤال ميكورواني أخبرني ما يقربني من الجنة تمن كله فانو سورغا خير كدene كمكم خبر دواشه ويباعدني من النار ادي ناركين දුරුකොද්දේනේ කමකුම් තිමන් කලේ ෆාන خبر දෙවාෂේ ඒ හින්දුගා නබිය සල්ලල්ලාහු අලයිහි වසල්ලම් හදීස් කරවියේ තඅබුදුල්ලාහ කලේ ගෆාන අල්ලාහ අලකන් කුරාෂේ වලා තුෂ්රික් බිහි ෂයන් ඉලාහ ඉවසිතක ශරීක නුකුරාෂේ නුකුරච්ච ඉලාහ ඉවසිතක ශරීක නුකුරාෂේ වතුකීමුස් සලාද නමාද قائم කුරාෂේ වතුති අස්-සකා සකා දේෂේ adi watasilu rahim adi rahim ge golon gaim kurashe mi kantattaka ki eitiba suwaruge ya kari koddi naraka dur kodde kantattake ahama ikani allah subhanahu wa taala ngalokon kurum furtama shart evve shariku kurumaka nula din efanga namadu qaim kurun dinu ge devane emme iskame devigam wa kanta namadu qaim kurum din efoga zakat deshe mi tinkantaka eku ekale rifan hadis kuravani adi rahimuge golon gaim kurme mi kamaki mi qiyamet dohoga suwarge waduma magu fahiveda kantattawge terega himene kameke adin efoha mikama barde itur hadis wasfule ekale rifano riwa kuravwa fabe abu huraira bidal wani anna rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala rasulullah sallallahu alaihi wasallam hadis kurabe khalaqa allah al khalq allah subhanahu wa ta'ala خلقتن خلق كرفيه امها مخلوق اله سبحانه وتعالى خلق كرفيه فلما فرغ ان اله سبحانه وتعالى امها مخلوق تكن خلق كرفا نيمونيما ورها خلق تكن خلق نيمون هندوغا قامت الرحم رحم تدوجه متدوم كيمي حقيقي تدومه الله سبحانه وتعالى إرادة كربا في كم قاوانا ما إكمل مدور كربا مهر ألقون منا رحم يقول ما بني ما إيه تصور النوى إتشي قطوعه ميكو تصور نوا إتشي قطوعه لبوما كي إيه الله سبحانه وتعالى كل دوم أنت وديك نواكم مثالك مارو جواهك
rasulullah sallallahu hadis kurabani maru qiyamat doga Allah subhanahu wa ta'ala eti badal kurabane hudu kulage kambali bakattege sura narakaya suwaruge gahole weren giderem demedan algonme mi wa maru genes hadir kurabene etaga e maru dabaha kurabene adi kavwanuga ඒනාගේ හේවමල අන්නානේ ඉන්සානගේ සූරාගේ රිවති මීහෙගේ සූරාගේ නුබා අමල් තවජ නුබා මීහෙකාරිය ඒ අමල් තන් අන්නානේ නුබා මීහෙගේ සූරාගේ අමලුත එම අල්ලාහ් සුබ්හානහු තාලා ඉරාදා කුරබ්වා ෆි කුම් කමෙන් ඉලා සුබ්හානහු වතාලා කුරබ්වාන් මිගොතුන් මි ඛල්කුතන් ඛල්කු කුරමුණු ගඩීගා රහිම් තෙදුවිය කොළ තෙදුවිෆා මි දන්නව එහිදුගා අල්ලාහ් තාලා වහී කුරබ්වානේ මහ මි කොන්කහල තෙදුවෙන් හෙයියේ mi kon kala tedumen he kun kamaka golegen he rahim tiya teduwi qalat rahim bunane hada qiyamul a'idh bika min alqati'ati mi tedumaki iba ilaha hazratun rakkat rikaman ede halu tedumake ei mi rahim e golum kada mi hunge kiba mi rahim e golum kada mi hunge kiben rakkat rikaman ede halu iba ilaha hazratuga tedumake mi tedumaki rahimu mi bunani qala ehduga Allah wahi kurwane ala tardina an asila man wasalaki rahima mukhatab kurwa tiba nuruhen he tibage gulum rahim re gulum gaim kura mihaka timan ilahu emihaka gulum gaim kurun tiba nuruhen heye wa aqta'u man qati'aki adi tiba gulum kanda miha manaki rahim re gulum kanda miha timan ilahu gulum kandalum tiba nuruhen heye ehinduga rahimu dannawane qalat ehinduga rahim dannawane bala ya rasulullah Allah rasulay nuneke ruheme qala fadhaliki laki ifadine tiba wani thumma qala abu hurairata tin yafuga abu hurairah rahima radiyallahu anhu bidalwe iqra'u in shi'tum tibamihum bayna wajhikum ganama kiyawashe فهل عسيتم تبامهم ينبري فرقستي في كم غوانما إن توليتم فهل عسيتم تبامهم وداني إن توليتم تبامهم فرقستي في كم غوانما أن تفسدوا في الأرض بمغا فساد كرابيك غتوغا وتقطعوا أرحامكم أدي تبامهم رحم يقولون تا كندا بيك غتوغا تبامهم وداني فرقستي في كم غوانما متاغا إن توليتم جمانا دغوتكن علمن كربا إما نكي أي فرقستينو رسول الله صلى الله عليه وسلم جنبي كانتك إسلام دين فرقستي في كم غوانما تبامهم وجن داني بمغا فساد كرابيك أدي رحم يقولون كندا بيك adi hamayakum mitanga intawallaytum ge maana ga tafsir ilmarin gennawa teba mihun kamaka verikura vichikam ga waanama iskura vichikam ga waanama teba mihun bimuga fasada kure adi rahim e gulun kande mitanga ilmari bidal wani bai faruga kankama iskure unima ena ge rahim e gulun ga no tena aila adetere onnen dihe gulunta kendigen de ena ge masul etagen ena ule gadiga mita demana wese ilmarin hurawwa adin efuga mi gennawani fansa sifmana hadis ka gennawani ibn abbas radiyallahu anhu ge arihun riwayat fa wa riwayat kale gfanu quran tafsir kurabane mi ayat ke tafsir kurabwa fa wa riwayat vidalwani ibn abbas radiyallahu anhu kiyawa vidalwani wa ati dhal qurba haqqahu adi gatimage mi honna e kamuge haqqu deshe mi kam bayame fa wa ayate allah taala wahi kurabwa fa baslu wa ati dhal qurba haqqahu gatimage mihunange mihunge haqqu ada kurashe wal miskina wa banas sabil adi miskinunna daturuwerin haqqu ada kurashe fu vidalwani fabada'a amrahu bi awjabil huquq Allah subhanahu wa ta'ala ilahge ayatuga ilah subhanahu wa ta'ala fattawa fayvani wajibukan emme boduwegen wa faraittakunne haqquta wajibukan wa faraittaku teren e haqquta emme wajibukan boduwegen wa faraittakunne fattawa fawani ay ei gaattimage miu e fuga me annani miskino mena wadalla ala afdalil a'mal idha kana indahu shay adi mi ayatakum dalilu kodeba emme rangalo goy emiha patuga iccin oti jiyamo heda qur'an iccin oti amal qur'an emme rangalo goy me ayatuga bayan kodebe ilah wahi qurba fa wa ati dal qurba haqqahu wal miskina wa ibn as-sabil icce emiha patuga deve motijja dewa haka emme rangala
kantak kureben oti jiyamu emme rangala kantak kurebene gob bayan kurabwa fa wani din efuga ilah wahi kurabwa fa wani wa allamahu adi unganna wa dubwa fa wani idha lam yakun shay atuga ichenne tiya din kantak qur'ana gobbes yaru gaittimage mihaku nuwata naturu veriyaku nuwata miskinaku ehiyakan edi ayama atugo enna ichenge mihaka deshe Allah wahi kurabani emihunnan heda kurasha aati emihna deshe dene icche emrangal goy otiya dinu ehalatuga kantak qur'ana goteki deni emrangal goy dene icche netiya den kantak qur'ana goy vese Allah subhanahu wa ta'ala angawa fayvani elage fatuga unganna debba fayvi wani vidalwani wa imma tu'ridanna anhum ibtigha rahmatin min rabbika kaleg fan goy rabbuge abartum ede kamaka riska kan ede halu emihunge kibay munu aburala kamga wana manaki dene icche netigen ekaman furagas de kamuga wanama faqul lahum qawlan maysura ehim vijjamu ehiyagen anna mihaya heyo bahe lui bahe bunelash den efoga vidalwani misalaka kaannahu qad kana wa la'allahu an yakuna insha Allah timanna gatuga innama dinimuhe timanna tuga onnane nama kiharangalu he mikahala lui ibaratakum emiha mayus nuwa fada gotaka enaya jawabu demes Allah subhanahu wa ta'ala angawa fayvani deven matiya deshe nu devenyamu enaya riveti bahakun basbuna shayla subhanahu wa ta'ala angawa fayvani den efoga ilah wahi kurabwa fayvani wala taj'al yadaka maghlulatan ila unuqika adi kalege fanuge ai heda noko ekko පාරණ කුරාෂ මානකේ එක්කොන් හේද කුරුන් මීහුන්නම් හේද කුරුන් එක්කොන් නුදී අම්මති එක්කොන් හිෆහට්ටා නුලාෂ වලා තබ්සුතුහා කුල්ලල් බසත් අදි ඒ අයින් හුලවාලා ගොතම් හුලවා නුලාෂ එක්කො මානකේ ඉච්ච දේරේ අම්මති එක්කොන් මුස්කොන් නුලාෂ فتقعد ملوما එහෙන් එගොත වෙජ්ජ කමුගා වානම මලාමල්ලි බිගවා මීහක එමීහා වේදාන ඒ ෆහුන් එනා කාරියන් හිතරේ කන් අහිතරේ කමන් අන්න මීහුන් කාරියක මලාමල්ලි බිගවා මීහක ගොතුගා වේදාන ඉබ්නු අබ්බාස් විදාලවනි වලා යජල් ඉන්දක ෂයිඋන් මහ වලා ඉන්දක ෂයිඋන් එහෙදුක වලා යජිද් ඉන්දක ෂයිඋන් එහෙන් මීහක තිබා කාරියන් අහිතරේ කමන් අන්න හිදුක දේන එච්චන් ඒව ගොතුගා නොහොන්නානේ මුලින් එක්කෝ අයිමති උස්කොල්ලාෆි කමුගා වානම محسورا ايغ مانيكي قد حصرك من قد اعطيته كليغ فانو نكمت كلافيه ايغ كوريغا اهي تركمن اديگن ميهو مانيكي مولين اكون ايمتي هلوانو لاشه اي رم ملام الليبي اي گلون ليبيگما ميهيگي گوتوگا ودانه ادين يفوغا الامام البخاري رحمه الله باب ميگنوني فضل صله الرحم فضل صلة الرحم අමිතාංග රහිම ඒ ගෝලමුගේ වාහක අන්නේ රුගා ඉමාම් බුඛාරි රහිමල්ලාහ ගෙන්නා ෆනි දෙබා හම වාගත එබ්බා බාවුත ගෙනසවනි එකම බාර් වලා එකන් කුරා මිහොන්නන් හොරි හේවකම් බයන් කොද්දීෆ අනෙබ්බා රිවායතෝග බයන් කොෆවනි එකන් කඩාලා මිහොන්නන් නොත රහිම ඒ ගෝලම් කඩා මිහොන්නන් හොරි උකූබා බයන් කරවවා මිතාංග මිහාර බයන් කරවවන් එවලෙනි හේව mi rahime gulun damahatta mihaka wahayo kamegge wahaka note ekamuge maaikam bayan kuremono wahak rahime gulun damahatta mihage maaikam bayan kuremono wahak Abu Hurairah radhiyallahu anhu vidalwani ata rajulun ila nabiy sallallahu alaihi wasallam nabiy sallallahu alaihi wasallam gariha mihaku ay aisami dannawani ya rasulullah ay Allah ge rasulaye inna li qarabatun timanna tibe gatimaga bayko gatimaga asiluhum timanna emihunna gulum badhi kuramoy emihunna gulum gaim kuramoy wa yaqta'uni ehnas emihun timanna gulum kandaniya timanna hava emihunna gulum badhi kuramattake mihuleni ekamko emihunma gulum kandani wa ahsana ilayhim adi timan kale faano emihunna hiyukun eba hitamoy hiyukun hitamoy ويسيئون إلي هنا إميهم تمنى نباكوشة كان تكوران تمنى إبا إمي إقولون غاين كورمتكا ولا مسك إتكي كورامه إكام إميهم إقولون خندانية تمنى إميهم نايبا رانغلا كان تكورامه إكام كو إميهم تمنى أيتري كان تكوراني غوس كوشة ويجهلون علي وأحلم عنهم إميهم تمنى أيتري ورا جاهل غتكوشة يعمل كوراني نباكوشة كان تكوران إكام تمنى إميهم أيتري ورا حيل ويري ورا رانغلا شيء إميهم كان تكودني
قال اهدغا نبي صلى الله عليه وسلم حديث كربه لئن كان كما تقول එකන් ඔති තිබාතිය දෙන්නෙමි ගොතක්කම ගවානම කأنها تصفهم الملل කලේග ෆානෝ එමිහුන්ගේ අංගය හුනු අලි අලා ෆදේ කාන්දේ ෆදේ එගොතක්කන්ත කුරාකම ගවානම කලේග ෆානෝ එමිහුන්ගේ අංගාගේ තෙරියන් හුනු අලි කාන්දේ ෆදේ ولا يزال معك من الله ظهير عليهم ايغوتو گمتي كاليغ فان هرجكم غوانما الله غازاتون كاليغ فان ركا تركم اهي تركن ليبي ليبي هناني كاليغ فان تيغوتو گمتي هرجكم غوانا ما دمت على ذلك كاليغ فان ايغوتا هرجكم غوانا علمرن විදාලවණි මිතාග ඒනාගේ ඒ අමලුගේ සබබුන් එමිහුන්ගේ අංගාගේ තෙරියන් හුණු අලි කාන්දෙමුන් ෆදා ගොතක රසූලුල්ලාහ සල්ලල්ලාහු අලයිහි වසල්ලම සිෆා කුරවාෆා එවනි එමිහුන් එගොතු ගමති ඒනා අදේතර ඒනා ගුළුම් බදහි කුරමන්දාරු සේනා ගුළුම් කණ්ඩා ඒනා අදේතර නුබා කොක්කන්ත කුරාකම් ගාවනම එෆදා නුබා කන්තත්තක කමිහුන් නිකන් හොරේ වාසුලවානේ නොද ඒකන් එකහල කන්තත්තක කමිහුන් අබද්දල් කුරානේ ඒ එම්මානේ අනම්මානාගා ඉල්මරන් විදාලවනේ ඒනා එගොත කන්ත කුරාකම් ගාවනම එමිහුන් වෙගෙන් දානේ එමිහුන්ගේ අංගාගේ තෙරියන් හුණු අලි elum fada kamakashe waane ke mihunnan eha asar kura kamakashe vegendani egota kantan ena kura kamuga waanam e nabiy sallallahu alaihi wasallam ena ta'rif kura wafani tigotu gamati go demihunna Allah subhanahu wa ta'ala tiba kantattoga ehi tere wedi gannawane waane ki gulun kelima gulun kadaka nunevi gulun kelima gulun kadaka nunevi gulun demehettu mattaka masikki kurima emihun aneffale masikki nukuranya ekan muttala hake novi ekam egotuga matiga demihunnaasha erun Allah subhanahu wa ta'ala emihege kantattakuga ehitere wodi gannawane eha meduge mi hadith ta bahattane meha insha Allah miyanna haftan wa ta'idu hafta fahuga den agone me baddal kollani hadith taka gen insha Allah subhanakallahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh